dışsada, ama dış saçta. Mahvindi. Şerasa yani. Şimdi doğum günü tam ola. Şimdi doğum. Ha. Ama dış saçta ola. Hala sayın mı şimdi? Ya. Çayağa istiyorsun sayın mı? Ya. Hello, thank you. Don't come to the city. The local leader, that are in Yendo, the chicks, Karigal, say, Sena Losagi, Anne, Chick, Susuki, Kim Zangi, Chicka, Losa, Anne, Kapsi, Sueda, Tendepoli, Chinga, Sundur, Chonsu, Anne, Kaisena, Tatinza, Mimanchi, Kapsi, Suedi, Nanglaya, Suedi, Union Regi, that say, Hapo, but it, Luchumazo Manji, that so, that Union Pedrosa. Dijini ngazu ine ya suzu kimzanare ya chik suzu de pama genki be tone ro ani kapse de suwe de be kechi mu zigi yong ara ine ro suzu kimzan ka de ni suwe de ta chi gi ro kewo me ro ya bo so shin me professional de ke me ine ya suzu kimzan genki ne ya bo ye me ma de ba la suzu ki tone kan to do chik kimzan de ta bu ja ne ani kimzan ra kapse suwe de be kechi mu chagi do ro din za da tare nga kapse chi ga pon kapse de ga tare suwe yin ro ani din za ani chebe de ga de pon kapse ga de suwe do chi zero na ro ani nga zu shin gi yo ma re ya bo yo ma re ne chang ma lo ya chi suzu genki Soyadi pe kechimu chakor di shingi kaanzu sugu yuruwa, di dionyandi gyumzen di yin. Ani henge zongo lo changmalo ya, ni kimzan yungi changmalo su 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 gi gen kiwe toni soro na shue yin. Ani tingsan to diwo yore, chilo la nyue ni nyue cho cho ta, besha dina kawaya ni nyue yore. Tinsu nyue na kari yore sana mawa bala ya, ni su su gi karsu gore ta, su su gi payu gi luksu yo kimzan gi jokdan tinsu, ani nyamcha chen gi sewo ngo she mu go toni chagyo yore. Tingsan yongyo ani chige yungi zolo su su su. Yabu yomela madyo yin, kanto doji susu besi chun, soro na shue yin, kimza susu rangi soso na jima maomba susu buku da puru da changla ya, dinsu sotan, dinsu tongne, susu nang gendik dagudayagi, jiki rewa yore sinti, shundu chung song, ta tari nga zu kapsi di suyo da suyo shimba yin, siro na shue yin, rwa, kante suyo gado. A, onnum chawu suyo shi ayu, yina, kanto do suyo tashi shi yin, kante chagyu yome haku me ra ya u macha ne kemi ndo nga la rwa kani na nga zuki tono susu tono nangi susu rangi soko ura kemi ndo sangi tonga ra rwa sewa zangke pe ya kore sangi tarwa ma sewa rito sewa kagi rwa ma re ondende shindu chon so agribiji sun desi sha sha yu rwa desi kante ra chagyu na hao me desi nye sha na atati ani ngum chawo jia la cha sa kani chi ngi unga zi desi rwa nge ra cha sa ke minde ra ra ta chi chi ta de ga ka de zi ka chi se ta de ka za su ye ke chor a da zi de wa a da zi de zam ban ya de ta de ka se su ye lu zam ban ya lu de su lo ye re ta de su lo ye re ani ya sa chor de su ye se ne ka se nga mo lo ka se Ada jadi zaman ni, ada jadi sih. Kali ini jadi skandal, cakup memba. Lawu lanjut memba cero. Lawu nan, lawu jengli sih susunah. Tada ya, sari sambil tu tengah ada tu tengah rasu tu tengah suka tu suka tengah sambil rasu korre. Nsianda lah yang sih, dia leh yawa singgi tu, korasi yawa singgi lewa. Lagu ayam mana? Masuk masingi nana ni, yang orang itu dah rasu dengar rasu yang dia lah. Kandi cakup ayam dah, kandi cakup ayam dia rasu dia jual hak korre. Di kene susu, cik itu. Mangi kimza simsabdi kimza gendi suzuki suzu rishonda kari ine rishon nana drama da tsugoro ani jike losa terga de da choba pyo de zu rishon na tsugore denza de rishon na tsue de zu ngazu ki pame gen ken le ga de inji me ji chi do cha gore ya bu cha am dogja cha ke ma re simju cha ye ma re suzu da ni gen ki gore da nga shingi me la mil re cha ko na de shamde re dende tuzu de su shamde re de suzu mo suzu ma mo bu da shingi gore ka wa shing shingi gore ma suzu pame ma shingi bu ga la do 오늘은 저거 차가로 마음만 내가 독서 차가리 되지는 게 가두에 매마졸아야 수수수수기 리슈도 좋다 보게야 돼 신고에 계정 버렸으니 신고해라 오늘 레슈에 아라 오지 지산의 제나다 당신 또 또는 됐으니 형 알아 돼 받으니 신나 도서 알아 됐으니 안 그러 왔지 난도 좀 많이 되니 갑자기다 가르쳐나 됐어 아자디 알아 돼 님으로 차 소리로 이어부로 차야 되지는 됐으니 자유 저니스 Pasha jana, lah. Ani, di sini ya, kapsul suyu kau tengi cukup sini orang. Mampu sila dengi me, cepat dong. Azu nang tu pusu dokur aja. Tengi bicara sini.
디진 자성으로 한 소소소 디스 동물에서 이렇게 컨셉 동물에서 인터로 찾습니다. 그냥 같은 말이다. 도가 나나 말이다. 등어도다. 이게 전에 되기도. 또 조도 계시지 가서 수수 김상한 수수랑 소 걸리잖아. 소를 있어야 돼. 계시 뭐지. 야부 참아지 개야 말에. 수수 김상이 저기 저기 수수에 치료지 동작으로다. 수수 파마 연기로다. 대장 얘기 가드윤에 가서야 직수이네. 직김상다. 수수 컨셉도 저렇지. 이거랑이 아 야간에 용의 망초다. 등사 야간에 가서 쓰여야 돼. 용용 줘야다. 아 요래기 내가 고수는 미자 유해다. 더 되고 체도 고수도 와. 네 가족이 되는데 고수서는 양차 줘야 휴치 줘야 돼. 세우다. 대신 거리 갈다. 무슨 매워 차려라는 시 마치는 매워 차려라. 그래 니 말하지는 시자 미창마 수수 오라. 직전 니 종의 요 말이 용의 요 말이. 다 등사 교화 태로다. 미상마로. 내가 지금 마초 비샤디 알게 줘. 미 비샤 상미 비샤디 야고 차오더니 내가 된 마지 유지 전 미선 유해 차 주제 내 차오데 가즈 유해 고수 사지만 니마지 가즈에 바지 차서서 디스 데 디친네 손에 드네 바 수수 부고도 부고로 칼라 수상 미싱에 딱 개런지 차로 그래 디지 등이 계지 못한 것은 내 가서 등이 유해 캔도 메 말아야 직 수수 전다에 메로 말아 김장에 야 수수 수 깔래 때문에 수수 장기 나라 직 수 수수 장기 나라 야 최바시 불하라 말이야 최바피 댄중이 계신 보시더니 말아 강조를 말아 쇠 겸생 뒤 민아 말아 저 배미족이 한디 공부 시에네 수수랑 그 쇠로나 시 비교랑 이슈에 한 참말로 야부여 말아요 这样。 칼레잖아 디우미에로 디르다 칼레다고 레스모르다 사드신 내가도 고 제배 요구도 하고 상마로 하다 미소이네 내가 제 요구에 다 이네 내가 제 염나미야 소소 마치나 아니 대꾸지 대외매와 치소나야 디우드네와 디지네 제를 빼 개지 버리 치소나 가려는 곰시 차그래 아니 소소 나라야지 디우미에 아니 나라야지 그 차오롱도 죽어라. 제가 소소지 흉다. 무슨 진지치는 차오롱도 죽어요. 정말. 뭔 제마마 오바 소소지 가는 거래. 저기 저 휴진지 냠자만 그게 차거래. 그래 대신에 가지고 다다 강선 우도 때문에 즉 소소 즉 소소 부고도 냠돌아 즉 대토나 아니 부고도게 제마 가리 가는 거 신내야 소소 미진나게 키줘야게 연대지 차고라 대신 아니 강선은 가지고 같이 쓰어야 돼 경제 또 찍어 뒤로 아니 수수 감지선 수수 농래야 로사 쳐봐 때가도 찍치는 기운 거로 쳐봐도 야고 용나 쳐봐 제와 용나 그 개원들이 치에도 손은 들이 치사요로 근데 제 아니 모든 시즌 안 좀도 팀원은 차동선 좀 어이야 근데 모든 시즌아
你要让人家的，让人家过，人家吃的过，我是控制啥子的，人家是控制啥子的。他说是康新鲜的，啥子为他一些过的，是吧？是是，那我们吃了把几个，太近不了啊，毕竟的。嘛，现在开嘛的，我参加嘛的，是是是，他些些过的，他那个的行动了。 这个可不容易啊！这个东西是。咖喱加那，救命的嘞！是，中间的啊，那叫救命的嘞。 是是，这个是有他的，是吧？好吧。嗯，你过去嘛就。 做生意这些嘞，搞点嘞，搞些事嘞，搞点这些东西吧。所以说，最近对这些也提醒过了，现在是最近，觉得反正这个叔叔，搞点家庭啊，嗯，要不吃也要得事。俺三叔吃也要得事，公司就搞点那种那个什么吃也要得事。俺那年轻多嘛，是搞点那种也要得事，钱多也给别人收过来事，嗯。 对，就是现在可能搞起东西吃不了的事，以前呢，那那个做了呀，这阿拉做，没得当兵的阿做了，原来老小就是阿做没得牛肉，天天被给钱吃不了的事，没得牛肉给，马给我钱，俺爹爹现在越当越小了呢，俺家妈没得什么最最多嘛，但是最最好的那没得牛肉吃的事，没得牛肉没得什么最最多被给钱不了，但是阿拉做不穷的嘛，对不对？那边的那个钱，然后那个手机的。 被开钱最过来，我们来开钱不进呢？啊，你叔叔的公司家头的公司家那弟兄他的，弟兄，弟兄的弟兄的弟兄的，弟兄进进去开钱不来？那弟兄的弟兄啊，叔叔的，朋友老少的，他都要去玩玩。那个啊，你，长毛老的，对不对？那叔叔的，多少了呀？差几？那没搞到，叔叔开的开几万的，跑嘛，年纪越小些，那我们就越。 啊，你今天去了那学院，啊，你新的没事了嘛，算了嘛，嗯，没钱呢，开过去嘛，真的，肯定你心里嘛的，心也没有吃多的，尽量给他的那个嘛子，给他接了些那个嘛，把这些拉手，啊，你，洗肉呢，现在他的靠不靠皮的，靠皮，我给那个吃些水。 所以老早，你都看到那些马达的，那些什么，全部都是这些，参加这些，靠自己，靠自己，那些的，那些的，那些都是靠自己。
아마도 나가오죠. 랭게 조상제 자식들이 다른 게 갑자기 소고의 좀전 조디 가르치고에서는 갑자기 수술한 거 쇠쓰는 게 쇠디 비교디 가르서나 수술 갑자기 수술 난 게 수술한 거 소소나야 수술 나라야 지금 소남 사야기 내가 차고래 아니 수술기 갑자기 쇠나 수술 갑자기 소신이 차그래 수술 마호발 수술 뿌글이야 배 아니 갑자기 쇠네 미디엔도 차고래로 안디 가라즈 슈 가라즈 게 벽이 아니 지금 진진 진이 지나라 추교래로 된장에 갑자기 된지 미지 수수도 같이 슈에 벽이 쪼디로 마수는 가리여서나 교연 가리여서나 아 갑자기 다리에 마수 상나 마수 창에 차차디 아니 제가 갑자기 수수기 쳐봐 때가 뒤에 미싱이 차 다 때가 뒤에 올라 미자는 뉴고기야 니 맞지 뉴주 말하나 안테네 개꾸치 쳐봐 표현을 차두고 디 수수 소놈 세도 소놈 까매기 뒤 근데 자기 올라 디 세월에 시에 먹어 버리다 디인사 니마 아주 미럽 담불 값들 값에 종에 써야 되는데 고만요 여여 여사 말해 값에 종 써야 되는 값에 뉴에 디 수수 수수랑 캠자 참에 수수랑 써내 깔리 담니 값에 쳐봐 표현 되는데 로스 열어 땅 아주 미러니와 아주 다 야가게 시주기 산호징에 누주기 다 갈리갈리 수수기 루베기 최로 조단이 주 다 마 냠에기 내가 처음부터 내 차고 다 등산하다 가와도나 갑세 종에 망하시었다 다 갑세 종에 다 마라 마르도 갑세 종에 다 뇨르 뇨르 거 가잖아 갑세 다 수수 개도 형께서 내가 돼서 개체지 아니 수수기 최백이 내가 또 매와 차도 냠차체 전부 때리 차고 등이 강조네 나라에네 가지 갑자기 쇠요고 동문에 걸 깔레베 냥수 깔레베 자해로 깔레두 깔레두 동무시 깔레두는 신 조미스 조미스로 갑자기 갑루스 갑자기 쇠 보고 갑자기 야구 마찬가지 안 겹음이 야구 가서 쇠도 타시지 마찬가지 개 말해 수수 쇠 깔레 자해 조르디 개 말해 니마지 야구 형을 내려 신도 총송 랭교조이네야 김상 수수수수 김상의 용에 다 수수 포주 용에 창스자 주 김에 보고 봐봐 좀 용에 주 수수수 나는 이제 민지 서로나 시 슈유 가주 서서나야 수수는 나로 서는 체 사그레 서는 폐그레 아니 네 가주기 매와 매와 차야기 주디 나라 가주 망할리기도나 서는 세고레 서는 감고레 아니 람주 주고 말에 되는 되는 독수 독수 보러 망하는 거레 되지네 수수랑게 수수기 수수기 벽이 쪼다한데서 그 수수기 또 수수랑이 막 공시 자주 해야 돼 백에 좀 차고 그러라 아니 지금 로사라야 창구 쏘야다 근데 값이 될까지야다 쳐봐 표야다 난도 수정만 이제 초안 하간 정말 쏘야다 근데 지금 다들 이제 매지 치고 그래 알아서 정말 수수도 이게 도르도르도 매워지 차기도나 수수 소놈 세고 그래 대들 정말 약다 말해 독다래 근데 신도 총송 안 다리 아 창맥이 김상 수수수 김상라니 갑세 수로나 창교 수로나 아니 나라주기 벽이 조단 가리네 정말로 수수기 냠슈나니 제로나 쉐이 아니 니슈고로 고도시엔 뭐 쉐로나 진짜 정말로 수수수기 나의 배체 못 차고 그래 딘장 얘기 다리 로산 말리니래야 얘기 채는 발아야 찍 되네지 다만 니 몸은 못 와 강성이 갑자기 님은 주종은 얘네 속에 좀세 가서 매마족이 하고 해야다 매마족이 통해야다 뒤도는게 속이여로 다다 송에 마종에도 쇠에게 고갑탄다 되서 요와 때를 때는 게 님은 망승이네 강조 때 좀세 들이라지 랭게 정말로기 갑자기 쇠로나 창교 쇠로나 아니 르비도 야 표에게도 단단히 나오나 쇠이 제마소스 나라야 르비도 간지도리 약보 개마시나 개여 말해 이게 누가 말해 소소돈이 지혜도 배개지 뭐래 지혜는 마유나 개야 말해 용나 약쇼로 마유나 개야 말해 수수 지교래 로아 탑시 지혜 마치 지혜 마치네 아니 용매라나 안돼 샴래래 언제래 이제는 알아서 수수단에 가리 지혜 어디 지로나 슈기 아니 달로로기 로사디 쪼오다 약우유 멸람유 로아 아니 알아서 샤라지 봐 표리 뺀다
별 끼매 님아 샤와다더니 벽이 되게 님아 터베 간속이 강조녀도 샤오쇼니 시진비 신에 아니 아 별이 때마 달자 용어쇼 쇼에이 딱거라 시대 시켜보시 그리고 시라 되게 말라 아니 다 마신이네 고난지 야보 치도는 야보로 아직 벼바디 랑스 시대소나 근데 내가 이 엔딩이 아 상말로 아니 로사베게 섬지 다시 레 쇼에이 아니 아 모든 시로나 쇼에이